Xôm chun rương Sật trầy mì mày Nâng sạch phèn đây ពីព្រេងនាយមានរឿងមួយបានដំណើរតតមកថាមានស្ត្រីមេម៉ាយម្នាក់មានដីភូមិដ៏តូចមួយដែលជាកេរដំណែលពីដូនតារបស់គាត់ចែកឲ្យមានព្រំប្រទល់និងឧស្ជានរបស់ព្រះមហាក្សត្រនៃនគរមួយស្ដេចអង្គនោះមានព្រះរាជបំណងចង់ពង្រីកឧស្ជានរបស់ទ្រង់ដើម្បីសាងសង់ព្រះរាជដំណាក់សម្រាប់លំហែកាយ គ្រាន់កែអបសុបមួយកន្លែងទៀតព្រះអង្គក៏បានសុំទិញដីភូមិស្ត្រីនោះតែស្ត្រីនោះពុំព្រមលក់ថ្វាយព្រះអង្គនោះទេដោយនាងពុំចង់ឲ្យមរតកពីដូនតារបស់នាងបាត់បង់សោះឡើយដោយពួកមន្ត្រីមួយចំនួនចង់យកចិត្តស្ដេចផងនោះមហាថ្លឹកក៏ចេញបញ្ជាឲ្យរឹបអូសយកដីស្ត្រីនោះទាំងអំណាចតាមបំណងរបស់ស្ដេចតែម្ដង បន្ទាប់មកការសាងសង់ដំណាក់ថ្មីក៏បានចាប់ផ្ដើមសាងសង់ឡើងមិនយូរប៉ុន្មានរាជដំណាក់ថ្មីនោះក៏បានកើតឡើងនៅលើដីនោះតាំងតែពីគេរឹបអូសយកដីរបស់ស្ត្រីចំណាស់នោះមកស្ត្រីកំសត់នោះតែងតែអង្គុយសំកុកកើតទុកយ៉ាងខ្លាំងតែមិនដឹងធ្វើដោយម្ដេចនោះទេព្រោះមិនហ៊ានរឹងទទឹងនឹងបញ្ជារបស់ស្ដេចផែនដី ថ្ងៃមួយនាងក៏បានសម្រេចចិត្តចូលទៅជម្រាបប្រាប់លោកចៅក្រមតាមរឿងរ៉ាវរបស់នាងតែក្នុងចិត្តស្ត្រីមេម៉ាយគិតថាវាគ្មានសង្ឃឹមនឹងទទួលបានដីគេរបស់ខ្លួននោះត្រឡប់មកវិញឡើយព្រោះចៅក្រមគង់តែខ្លាចអំណាចបារមីរបស់ស្ដេចជាមិនខានឡើយចៅក្រមយល់ឃើញថាតាមផ្លូវច្បាប់ទោះបីជាស្ដេច ក៏គ្មានអំណាចរឹបអូសដីធ្លីនិងទ្រព្យសម្បត្តិរបស់រាជដែរលោកចៅក្រមបានខិតខំរកមធ្យោបាយដើម្បីជួយស្ត្រីមេម៉ាយនោះឲ្យអស់លទ្ធភាពរបស់គាត់ថ្ងៃមួយនៅពេលដែលស្ដេចប្រថាប់ក្នុងព្រះរាជដំណាក់ថ្មីដែលសង់លើដីដែលរឹបអូសពីស្ត្រីនោះជាពិសេសមានដាំទាំងបុផាចម្រុះពណ៌រីស្គូស្គីក្រអូបពេញសួនលំអឯចៅក្រមក៏បានដឹកសត្វលីរបស់គាត់ ហើយដៃកាន់បាវមួយចូលទៅសុំក្រាបបង្គំគាត់ស្ដេចនៅចំពោះមុខនាមើនសពមុខមន្ត្រីស្ដេចផែនដីឃើញដូច្នោះក៏បានត្រាសួរទៅចៅក្រមនោះថាមើលលោកចៅក្រមតើលោកមានភារកិច្ចអ្វីដែរបានជាចូលមកគាល់យើងនៅពេលនេះបើមានអីនិយាយឆាប់និយាយឲ្យលឿនៗមកយើងចង់យកពេលកំសាន្តនៅក្នុងដំណាក់ថ្មីរបស់យើង ពោលហើយព្រះអង្គក៏យាងចុះពីទីតែនសាយនាយាងឆ្ពោះទៅលោកចៅក្រមលោកចៅក្រមក៏ក្រាបបង្គំទូលតបវិញថាសូមក្រាបក្រោមល្អងធូលីព្រះបាទសូមព្រះអង្គបរិជិត្រទានដីក្រោមព្រះបាទព្រះអង្គដល់ទូបង្គំមួយបាវនេះមកតើបានទេក្រាបទូលស្ដេចផែនដីមិនបានដឹងរឿងអ្វីនោះទេទ្រង់ក៏ប្រោះបរិជិត្រទានដីដល់អ្នកស្នើសុំនោះ ចៅក្រមក៏កោបដីច្រកបាវទាល់តែពេញហើយធ្វើជាខំប្រឹងលើកដាក់លើលាតែលើកពុំរួចសោះស្ដេចយាងមកដល់ឃើញដូច្នោះក៏ឈោងដៃទៅជួយលើកចៅក្រមនោះរួចព្រះអង្គក៏លាន់ព្រះអោសថាយីដីនេះធ្ងន់អីក៏ធ្ងន់ម្ល៉េះវើយដីត្រឹមតែមួយបាវសោះហេតុអីក៏ធ្ងន់យ៉ាងនេះចៅក្រមឃើញព្រះអង្គ មានព្រះបន្ទូលដូច្នោះក៏ឆ្លៀតឱកាសទូលទៅស្ដេចវិញថាសូមទ្រង់ទានជ្រាបដីមួយបាវដែលកើតពីដីភូមិនេះទ្រង់ថាធ្ងន់ណាស់ទៅហើយចុះទម្រាំបើដីទាំងមូលដែលបានមកពីការរឹបអូសពីរាជក្រីក្រមិនដឹងជាធ្ងន់យ៉ាងណាទេព្រះអង្គចុះដល់ពេលខាងមុខអំពើទាំងនេះនឹងធ្ងន់ដល់កម្រិតណាទៅទៀតក្រាបទូលស្ដាប់វិចាររបស់ចៅក្រមរួចរាល់ហើយ ព្រះមហាក្សត្រទ្រង់បានសញ្ជឹងគិតពិចារណាយ៉ាងយូរបន្ទាប់មកព្រះអង្គយល់នៅកំហុសរបស់ទ្រង់ពេញចិត្តនឹងការបកស្រាយរបស់ចៅក្រមនេះណាស់ហើយទ្រង់បានសម្រេចព្រះទ័យបង្វិលដីភូមិព្រមទាំងព្រះរាជដំណាក់និងទ្រព្យទាំងឡាយក្នុងដំណាក់នោះ
tới ỏi sợ trây mì mái đo cầm sót nụ quỳnh. Cả đôi bị ban tự tù ẩm náu rồi bóc đạch phèn đầy quỳnh, sợ trây mì mái rí rí ất ốp bà ma, lước đầy xâm phê lốt trời cọm, đòi cái đầy đăng cốn đã hiến tiêm tía nâng miên mật chú bài thuốc ỏi sợ đạch rồi cố đầy kê rồi bọc niếng một ỏi khuôn quỳnh. Chắp tăng bị bê nụ một, niếng có ban ru nơ lư đầy nụ dàng sốc sợ bài to riêng tử. Ai lốt trời cọm nụ, có ban lang đầm này phương ca thùm nơi khăn ông bà rì chủ viên đòi ca bình chất bị sạch phản đầy. Ai bè mà hạc sát trông có bùm phương ca bị cha đàn à rớp ô đầy nẹ đọt tì bà đẹp đà tiết đài đòi bùm chóng ở miên kê chmua đo à cọ nơi khăn ông bè nó cố rồi bỏ trùng. Xôm chút rương đám cầm nào lương. Cá đám lòi nơi lơ phèn đầy dương đi cứ khmiên phương nụ tê. Mà nút cục khnía khmiên ở vây ca bia khluôn bị phiếp tựa chẹt hãy bỏ đi phục ở vầy cháu tiếng ọc rõn tẹt ngay lịch phiếm ngọn ngực rụp tí cần lại cá nụ mà nụ ruột nữ bất chia bị bác lặng nè mà nụ đăng thà nơi nông đấy cứ nơi ba than nổ ruột miễn phương dàng tràn trong bàn phần mán có bàn đài còn tại bầy xác để thay để xa phương nụ cứ nơi chăm diêm mình áo đồ nà mà nè ai lùi bàn xôn bay tại côn ẩn đạt lương tội mùi có mình ai dục bán nụ đài mà nút đè xạ là bon từ dục lương mình đã khơi trở lọc một vinh nụ tì mà nút còn nông khía kịch thả mà nút cứ chỉ nẹ cục cường lưu phục hèn đầy bật mềm tại trời tụt tù sủa thả sắp mùi chùm nuốn ai miên sầm mặt tập hiệp cầm lắng vẫn bật sọp ai thua ca vầy vầy bán sầm rạch. Đối chứ nó hỏi, bộ kế có bình chun sạch, ai tới tha nổ ruộng đám bây rô phương, cái anh lô ai vô phương trở lọc một mình bàn. Bảo dốc một bàn, bộ kế nâng chun rùm vòn bì xe. Đối nú, sạch tiếng ọ trở tại khách khâm prang prang dạng vô chất tục đạc. Bộ kế có bảo cáp sai cục ti cần lại, cục chọ là họ tiếng ọ thả. Sạch ná để ai tới vô phương một phục hành đầy bàn, nâng ách tự dục chùm nay à hà nâng phết xe bò đi phục bán bì cục tế rồi bò mà nú cục cục nìa. Sắp nú nâng con cháu bùi bông rồi bò kế có ách tự dục chùm nay à hà nâng phết xe bò đi phục tam chất rồi hốt đo xa mây cá trong cái đôi bóng ọ đôi mình chập bạch ọ cùn rùm vốn cú ấy tiện tiên chất nà sắp tiền lại có nôm khía rì cực dàng dục chất tục đạn. Cái một, sắp đại khá hàn chiên kê nụ, sắp là bông từ rột lường, tay trời sắp tiếng ọ. Hói sắp đại cầm sạ chiên kê khơi được cho nó, có nôm khía nì dễ thả. Bụ dưỡng miên từ trời ca phương dụng một phương ở vầy, mà nụ nụ tê đại chỉ nẹ trời ca phương nụ. Bà sân chỉ bụ kê trời ca, áo bụ kê từ rột luôn ảnh tử. Là ồn á, đại kê thì ni áo chùm nay à ha to con to cháu một áo bụ dưỡng. Tại bà sân bà bụi dương thua đầm nào từ rô phương mến, bụi dương mình đang thả, ai ruột nữ bán rồi hốt đo miên côn rửa ọt nụ tì. Vế nụ, sát tình biển cứ chỉ sát đo khla hàn mùi, để bán chui mà nụ dương, ai miên phương pra rồi hốt mà đó sập ngày. Bà sân bà miên sát tình biển nụ tì, bà hai chìa dương, cầm tay luôn nâng bệ hạ tịch, nâng bò đi phục sạch cháu to từ tiệt hai co mình đằng. Tại mà nụ, miễn phiếp ạc dụt để thoa trong buộc bình biên kháng nà. Tám vật sát bình biên chlát vầy, bảo ốc chương rồi bảo vía bân bảo sọp nà. Hói chia bị xế, bình biên chia diêm ẩm nọt, nâng chia diêm dàng kháng tiệt phồn. Sát bình biên bán smạc luôn từ dô phương. Hói bụ kế có chấp đam vinh sai bùa mùi chma mồm. Hói vệ, bảo vãnh bị lưu tây phèn đầy, từ đó snow phèn đầy. Đảm bấy thuốc xài này bán trớ bảo bê dù nà. Tại bình tiếng khắt khâm vừa to tại bàn. Rốt một bình tiếng có chong chong xài nâng tiếng thơm mò để nơi mọt lâu tư thàn ở ruộng. Hói có tùm lẹ khuôn chốc tực nóng đầy rồi hốt đo ba thàn ở ruộng.
Vìa có bàn buôn lẹ khuôn nơi không cần liệt mùi, rung chăm ai bấy sách bài khăn. Còn tay bấy sách bài khăn phìm, tình tiến có sức tự chọc dọc rồi ngược phương một đồng, hói rụt tông xài phương một bình phìm. Xài về nà, rồi ngược có thức ngôn, tình tiến có trở lại ngồi bàn lươn bằng phật tiệt. Bên lại một đo lửa đấy, tình tiến hót khăn nà, có cực thả, mà nút lọc ấp lương dù hỏi. Ất bần tích tiết có bàn đài, nhóm xông xùm ra sân hỏi. Tình tiến có bát đạ rồi ngược lượng cho tức nông cỏ hôn đầy mùi. Rắc luôn đầy cả bài nụ, hỏi có đầy lụ tử. Bế tình tiến đầy lụ, rồi ngược lượng bàn khai chiếp hè bần tích mà đồn bần tích mà đồn. Bế nụ có miên rôi mùi hai cái bài thông khăn chùm lại đai mần thuộc miên. Cứ việc thông khăn say để chiếp say lượng tì mùi nơi lớp hẳn đầy. Rồi có hai tư các bài đòi chọn đằng hai cô bật tẹt khơi rồi ngược phương đã cầm phung hỏi xài. Rí ai bình tiếng có cầm phung tại đệ lụa giang sọc sọc. Rồi khơi đòi chân nó kết thả. Ní chiếc phương đó miên đầm lây nụ tế tá. Tại bình tiếng ní mình chết thai đã xa phương nụ tế. Bài chỉ tục về trao tử bình. Bình tiếng bất chìa mình là ổ xa. Nhóm trơ tại dô phương ní tự ai mình nụ sân. Rút mà nút tướp che thai đã xa phương này. Kết hỏi rồi có chọn vô rồi ngược phương dốt tới áo mà nút phương. Mà nút khơi nói cho nó có gì vậy thả. Ô con hỏi sạch rồi. Rồi anh cứ ban chui dương khăn mà. Anh nâng ban rùng vốn chỉ ti bình chật. Chắc bị bê đi tử. Rồi anh nâng con cháu bụi bụng anh chỉ rồi tiếng ớ. Ai tự bò đi phục chùm này à ha. Nếu phát tiết rồi bỏ mà nút tiếng ớ. Để rút lớp hàng đầy bàn. Bộ rồi anh miễn sức xì phật tam chất rồi hốt đo xả mấy ca trong cõi đau mình bạch o côn nụ tỉ. Bên bình tiếng nhẹ lãng xúc tờ rộng rồi ngược phương đám bây dốt tại ai bộ mình nụ tái bắt rồi ngược phương mình khơi sọ lời. Vì rốt xua kê xua anh để đa cắt gần lấy nụ tớp đăng thả rồi chỉ sắt khla hàn. Hói rồi mình chết khlạch ban cho tơ tha nổ rũ dốt phương một ai mình nụ. Bình tiếng say đòi khu chất thả. Rương ní mình bật nụ tê. Rồi cứ chỉ trao tay bằng nó. Nhóm tê để ban tư tha nổ rũa dục lương một nụ. Xô mơ sai rồi bọc nhóm. Để lương tha nổ rũa che lắng khám ưu ní chỉ phó tàng. Bình tiếng say dặn ná có miên nổ ná chưa biết đại. Ây lấy miên lương nơ lơ phan đây tờ hỏi. Nẹ ná có ách đốt trong xa ở khao ích hói một uốt an tha tớp nâng láng vị tha nở rũa bàn đài. Phó tăng xa ấy ảnh chấn, cụ ở trong sau ích nà. Bình tiếng đăng tha đi dây tiết có ất ban ca đài. Viết có rộm xô bài xong sức giặt rồi. Bình tiếng có bán thua xâm bốc trong sân thân cắt lời rồi. Rồi hào một tẹt chuộp bình tiếng có xí rồi phliềm. Vì môn mốc bình tiếng xì tại tức đồm ca chơ nụ tê. Hai vì chắp đám xì rồi bị bê ní rồi hôn một đó sắp ngày. Vẫn tái bụi sạch rồi nơi tại liệt vô rùm vòn để vì lùi kê đỏ đài. Rồi tự xì chùm nay à ha nơi cục tê rồi bỏ mà nụ để rút nơi lơ phản đầy. Sắc rồi xì phật tam chất nơi cục tê đôi một bạch o côn tiệp phòng. Được cho nó hỏi tớp sắp ngày. Dương khơi sạch rồi, tay tại một rôm chùm nay à ha rồi bỏ mình nút, nơi cục tè, cục ti cần lành.